Shalom, perpulungen ni Tuhan, jemaat GBKP Runggun Batu Aji Batam. Tetap kita ngataken bujur man Tuhan, i bas keleng ateNa, i bas pasu-pasuNa si tetap nemani kita i bas kerina paksa kegeluhenta. Senina turang si kukelengi, seh ma paksana kita ersikap bengket ku bas kerja rani tahun 2020 enda bagi si enggo iaturken gerejanta GBKP. Ulangen 16 ayat 10, kata Dibata ngatakenca, "Kenca pitu wari, maka bahanlah kerja rani guna mpehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu." Arah ayat enda si teridah makana lit telu makna kerja rani. Si pemena, kerja rani e me mpehaga Tuhan Dibata, erkiteken Dibata si masu-masu kegeluhenta. Kerja rani iendesken alu meriah ukur. Si peteluken, kerja rani enda rikutken pasu-pasu si ibereken Dibata man banta. Senina turang si kukelengi, teridah nge man banta maka menaken i bas tahun 2020 enda lit sada perbeben si mberat si ngkenai kegeluhenta. Alu litna virus corona, tapi COVID-19, si pasti maba perubahan ku bas kegeluhenta. Secara ekonomi, banci saja kita terdampak, i-PHK i bas pendahin nari, usaha la erdalan bagi biasana, tapi kebutuhan meningkat i bas jaman enda. Tapi senina turang si kukelengi, la terbayangken kita bagenda dekahna. Tapi uga kita maka banci bertahan seh paksa enda? Ngasup kepeken kita ndalanisa? Enda kerina turang senina erkiteken keleng ate Dibata. E maka mari dage sikataken bujur man Tuhan, i bas kita mbengket kerja rani enda, alu meriah ukur muat bagin kita si pehaga Tuhan Dibatanta, si bereken asa ngasup ras gegehta, rikut pe pasu-pasu Dibata i bas kegeluhenta. Mari dageken si persiapken kerja rani enda. Ula lupusuh jungut-jungut, ula bagi si terpaksa, tapi demlah pengataken bujur. Ula mbiar Dibata pekena-kena kita ras isi jabunta. Amin. Alu ukur meriah ku adepen Tuhan Dibata. Marilah dagena sitaruhken ulih peraninta. Alu ukur meriah ku adepen Tuhan Dibata. Shalom man banta kerina senina turang si kelengi Tuhan. Amin i ja pe kita gundari i bas paksa enda, i bas jabunta masing-masing. Tek kita meriah ukurta erkiteken Dibata si ngarak-ngarak i bas geluhenta. Ras meriah ukurta, apalagi ka si tatap, Mamreta senyum, Morianta senyum, bage pe ras kerina anak-anakta. Mari dage senina turang si kelengi Tuhan, siangkat sada pujinta si ngatakenca, "Meriah kal ukurku, adina kam cirem-cirem." Meriah kal ukurku adi kam cirem, cirem, cirem. Meriah kal ukurku adi kam cirem, cirem, cirem. Meriah kal ukurku adi kam cirem, cirem, cirem. Ha, ha, ha. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Sekali nari, meriah kal ukurku. Meriah kal ukurku adi kam cirem, cirem, cirem. Meriah kal ukurku adi kam cirem, cirem, cirem. Meriah kal ukurku adi kam cirem, cirem, cirem. Ha, ha, ha. He, he, he. Ho, ho, ho. Ha, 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 ha. Berikan kemuliaan untuk Tuhanta. Mari dage tetap sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, sebab tek kita kai si lit bas geluhta enda kerina i bas Dibata nari. Dung kari lagu enda, ersikap-sikap kam man ketua runggun kami, guna erbelas kerna kerja rani tahun 2020. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Salom man banta kerina, janah mejuah-juah. Bujur ninta man Tuhan meriah ukurta, i bas berngi enda pe banci kita iatanken guna ngikuti perpulungen jabu-jabunta. I bas gelar BPMR kami ngataken selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Bage pe kerna rencananta, e me i bas kita ateta ngelakoken kerja rani i bas tanggal 13 September enda, kami i bas gelar BPMR mengajak kita kerina guna banci kita mbuat bagi i bas kerja rani enda. Marilah sipersembahken man Tuhan asa ukur ras gegeh si lit alu ukur meriah, labo paksaan. Jadi, kai si lit bas kita sipersembahken man Tuhan, gelah banci tama pujin man gelar Tuhan. I bas gelar BPMR Batu Aji, selamat PJJ man banta kerina, janah Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas paksa enda pe tole ipersingeti kami kita kerina kerna lakon si bakal ilakoken kita i tengah-tengah gerejanta. I bas tanggal 13 September 2020 enda, ateta ngelakoken kerja rani i tengah-tengah gerejanta. Perlu pe ipertegas kami kerna acara kerja raninta enda, e me kerna amplop. Iakap kami enggo me piga-piga mungkin amplop si peseh serayan ku bas tengah-tengah jabunta, e maka si enggo seh amplop i bas tengah-tengah jabunta banci arih-arih kami bas jabu, totokenndu, gelahna i bas sada minggu ku lebe enda kari reh ka kami serayan guna ngelegi amplop si enggo seh ku bas jabu-jabundu sekalak-sekalak. E maka seterusna amplop enda kari ipepulung ka mulihi bas koordinator, gelah tanggal si enggo itentuken kari enda ibaba raduken kerina ku bas gerejanta. Bagi biasana perpulungen si kelengi Tuhan, maka i bas amplop enda ituliskenndu gelar ras nominal si ipersembahkenndu i bas kerja rani enda. Jelas ibahanndu gelarna ras nominalna, gelahna banci pe irekap kari i bas tengah-tengah runggunta. Kekelengen ni Tuhan, bagi biasana pe setiap PJJ enda ngaturken luah, sue ras kondisi setiap sektor masing-masing, rikut ras gegeh ras kengasupen sektor masing-masing. Banci ia berupa beras, banci buah-buahan, banci sayur-sayuran, kai ukurndu meriah ipersembahkenndu kempak rumah Tuhan, si pasti berekenlah si mehulina guna kemulian gelar Tuhan. Ambah si e pe kekelengen ni Tuhan, erkiteken lenga banci kita radu ras guna naruhken kerja raninta enda ku tengah-tengah gerejanta, e maka ipersingeti kami man banta kerina si hadir i bas ibadah onsite kerja rani enda, e mekap pengurus PJJ dua pasang, ipersiapkenndu genduari nari, pengurus PJJ dua pasang tambah si e koordinator PJJ rikut ras pasangenna pe. E maka kerina BPMR. Ambah si e sebagai pelaksana e mekapken seksi ibadah, rikut pe kari ras perwakilen Satgas Covid-19 si enggo itentuken i tengah-tengah gerejata. Maka kekelengen ni Tuhan, si la kalah penting pe ate kami kataken kami man banta, ope denga kita ngelaksanaken kerja rani i bas wari Mingguna, wari Sabtu berngi ateta erbahan malam puji-pujian i tengah-tengah gerejanta. Arapenta maka arah malam puji-pujian enda ertambah-tambahna gegehta, ertambah-tambahna pengarapenta kempak Tuhan i bas ndalani wari-warinta. E maka iajak kami kita kerina perpulungen gelah radu ras kita ikut muat bagin i bas malam puji-pujian enda banci sisaksiken i bas rumahta sekalak-sekalak nari. E maka i bas kerina kegiatan-kegiatan si lakoken kita pe, tetaplah kita ngikuti protokol kesehatan. Gelah sehat-sehat, mejuah-juah kita kerina, ertambah-tambahna rejekita ibereken Tuhan. Tuhan si masu-masu kita kerina, terpujilah Ia, rasa lalap seh ku si rasa lalap. Bujur. Gundari seh paksana kita memergiken kerna Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas berngi wari enda. Mari ka dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 357, Ula Kam Mbiar, Ula Kam Gentar. Senina turang si kelengi Tuhan, i bas kegeluhenta mbue perbeben si adapi kita, mbue persoalen si dalani kita i bas wari-warinta. Tapi nina Dibata, "Ula kam mbiar, ula kam gentar." Mari dage siangkat pujinta enda, sikataken, "Ula kam mbiar, ula kam gentar." Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njamini. Siangkat mulihi pujin enda jadi pergegeh man banta guna ndalani wari-warinta. Mari siulihi, sikataken, "Ula kam mbiar, ula kam gentar." Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njamin. Shalom, mejuah-juah man bandu kerina kam kekelengen Tuhan, kekelengen kami. Baik kita serayan Tuhan, pandita, pertua diaken, tah pe emeritus, bage pe kam kekelengen kami. Saitun, Mamre, Moria, Permata KKR, Runggun GBKP Batu Aji Batam, Klasis Kepri. Sope kita megiken Kata Dibata, rikutken si enggo iaturken runggun gereja, si enggo sehken ka pe man kami. E maka mari siendesken lebe dirinta, si pindo pergegeh i bas Tuhan nari lako megiken katana ras ngantusisa arah pertotonta. Ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan i bas keleng ateNdu si enggo bereken Kam nandangi kami. Janah i bas paksa enda kerina kami enggo ersikap lako megiken kataNdu. Sebab piga-piga ende-enden pujin ras penyembahen enggo angkatken kami ku Kam. Janah arah perenungen PJJ kami enda pe nuate kami tole lebih ngangkai kerna kekelengenNdu, kerna sura-suraNdu i bas kegeluhen kami pe, terutama sehubungen ras kerja rani si icidahken kami kari ulihna alu nehken persembahen kami si mehulina nandangi Kam. E maka Bapa, Kam si masu-masu kemahenNdu, Kam si masu-masu kerina kami si megiken kataNdu, seh maka ngasup kami megikenca alu payo, ngasup kami ngantusisa, terlebih pe ngasup ka kami kari makekenca bas geluh kami. Bujur Bapa, ngeranalah Kam man kami Tuhan, i bas Jesus Kristus kami ertoto, dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan ogenta rikutken tema renungenta Pestakenlah Kerja Rani, si nibuat i bas Keluaren 34 ayat 22, bage pe i bas 2 Korinti 9 ayat 10 ras 11. E maka mari buka pustakanta, kami ngogekenca guna kita kerina, bagenda nina Kata Dibata. Keluaren 34 ayat 22. Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun, tupung iperanindu buah kayundu. Enda bagin si pemena, e maka i bas bagin si peduaken, i bas 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11, bagenda nina Kata Dibata. Dibata si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperlukenndu. Ia ka nge si peturah benih e dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbahanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe. Janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerenndu si ialokenna bekas pendahin kami. Seh jenda kata enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, tentu perlebe sikataken bujur man Tuhan. Sebab i bas bekas kekelengenNa nge maka i bas paksa enda, rikutken kinirsadan arih i tengah-tengah runggunta, maka minggu si reh enda ntah pe dalam waktu piga-piga wari nari enda, sisehken me persembahen kerja raninta ku gereja ntah pe jadi sada persembahenta nandangi Tuhan, pengataken bujurta man Tuhan. E maka erpalasken si e, ndai enggo ikataken kami, tema renungenta adalah pestakenlah kerja rani, janah pengogenta pe ndai enggo ogeken kita duana, tentu mari radu ras kita guna ngangkaisa. Sedekah enda enggo menda semal silakoken kerna nehken kerja rani, tapi sitik isehken kami tole perenungen man banta, khususna i bas situasi pandemi COVID-19 i bas paksa-paksa si genduari enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, tek kita maka Tuhan empuna kerina si nasa lit i bas doni enda, bage pe ras isina. Dingen Tuhan kap sebagai pencipta dan pemelihara. Ini satu hal yang harus menjadi dasar dalam kehidupan kita supaya kita dimampukan untuk bisa memberikan ucapan syukur kita bagi Tuhan. Kita mengaminkan bahwa segala sesuatu yang ada dalam kehidupan kita itu adalah hasil ciptaan Tuhan dan juga pemeliharaan Tuhan dalam kehidupan kita. Janah tek kal kita bahwa keleng kal ate Tuhan man manusia e, man bandu, man bangku, man banta. Bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, e enggo ras-ras kita ngogesa pe, baik i bas padan si ndekah atau Perjanjian Lama sampai dengan Perjanjian Baru. I bas paksa si enda umpamana, kuga siidah bangsa Israel rikutken catatan i bas padan si ndekah pe. Sebagai bangsa ntah pe sebagai umat pilihan Dibata telah dibebaskan Allah dari perbudakan di tanah Mesir. Kemudian Allah membawa mereka sampai ke tanah perjanjian, yaitu tanah Kanaan. Erpalasken kitab Keluaran. Janah siidah bahwa karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia juga telah mengaruniakan Anak-Nya yang ditunggal, dipersembahkan, disalibkan, supaya setiap orang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Erpalasken kitab Johanes. Sieteh kami duana bagin enda, di enda salah sada contoh melala catatan banci sikutip situhuna, nuduhkenca kuga Dibata erkeleng ate kal nandangi kerina bekas tinepaNa i tengah-tengah doni enda. Ya, baik bas konteks padan si ndekah seh ka pe bas padan si mbaru. Ertina perpulungen si kelengi Tuhan, ngidah kuga belinna keleng ate Tuhan nandangi kita, begitu luar biasanya kasih Allah terhadap kita, seh maka sebagai ucapan syukurta, sebagai tanda terima kasih kita kepada Tuhan, tentu kita kerina, baik kam perpulungen Tuhan, kam teman kami serayan Tuhan, bage pe kami sendiri, uga kita mpersembahken persembahan si maulina man Tuhan. Bahkan persembahan yang paling baik itu adalah persembahan kehidupan kita secara utuh nandangi Tuhan i bas kegeluhenta mungkin. Persembahan si nggeluh. Nina Paulus bas Roma 12, me bage. Nah, persembahan itu merupakan unsur yang nyata. Jadi kuan-kuanta dahndu, kam kekelengen kami, tentu ingetndu denga kal e mungkin, adi megati i Medan dulu sikataken bas motor, bas Sinabung Jaya ntah bas angkot lah. Megati sikataken mungkin, cakap sajalah lako ningen e, bage-bage kap ena mungkin. Sekalak si ngataken dia mengucap syukur bagi Tuhan, salah satu yang bisa kita perlihatkan adalah dengan memberikan persembahan kepada Tuhan. Tentu persembahan-persembahan yang terbaik. Kuga bentukna e, kari terdahun banci sidah. Dan persembahan itu merupakan respon orang yang percaya atas anugerah Allah, karena persembahan itu merupakan satu perlambang jawaban orang-orang yang percaya. Ya, jadi semacam simbol, semacam tanda. Uga kita njabap kerna keleng ate Tuhan i bas kegeluhenta. Bagaimana respon kita terhadap Injil Kristus yang bergerak dalam hati manusia? E si njemba kita, e si nuruh kita, itu yang mendorong kita, itu yang menggerakkan kita untuk memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Ini bagi. Siapa yang mendorong itu? Siapa yang menggerakkan dalam hati kita? Kita percaya itu adalah karena pekerjaan Tuhan. Nah, oleh karena itu, saudara-saudara, orang Kristen harus mempunyai keyakinan iman. Kita kerina harus lit ketetapan ukur i bas kita, melcik kal ukurta, bahwa Allah yang memiliki segala sesuatu, lalu Dia memberikan kepada kita dalam kehidupan kita, dan seluruhnya hidup kita juga ada dalam rancangan Tuhan. Kami sebagai salah sada panditandu i tengah-tengah gerejanta GBKP enda nggejapken kerna si e. Erbage-bage kesaksin nggeluh banci igejapken kami. Yakin kami kam pe bage. Ya, melala si terjadi, melala si lit i tengah-tengah kegeluhenta, si gejapken erkiteken pengaturenken Dibata, perencanaan Dibata si mehuli bas kegeluhenta, seh maka kerina keadaan ipengasupna kita guna ngalakenca. Dengan demikian, baik kam perpulungen Tuhan, bage pe kami selaku serayan Tuhan, la kita lupa rusur ngataken bujur man Tuhan i bas kegeluhenta. Erkiteken kai? Sebab Dibata enggo ngaturken kecibal geluhta rikutken sura-surana, seturut dengan rancangan Tuhan dalam kehidupan kita, yaitu rancangan yang akan membawa kita kepada keselamatan. Si tentu e la terlepas arah kinitekenta. Jadi sederhananya boleh kita katakan bahwa persembahan tersebut didasarkan kepada pemahaman orang percaya bahwa dirinya dan segala sesuatu yang ada padanya itu berasal dari Allah dan kita kembalikan kepada Allah. Ya. Jadi kasa kai si lit bas kam e, si lit bas aku e, si lit bas kita adalah bas Dibata nari kap, E maka siulihken jadi persembahenta man Dibata, gia pe mungkin sikataken sada bagin, me bage. Sehingga seluruh pribadi kita, seluruh hidup kita, seluruh aktivitas kita menjadi korban persembahan yang hidup di hadapan Allah. Jadi labo persoalan materina lebe yang paling utama. Tapi bagaimana kita mempersembahkan totalitas kehidupan kita, totalitas hati kita, totalitas aktivitas kita untuk kemuliaan Tuhan. Atas segala karunia Allah yang telah kita terima. Ya, uga kita enggo ngaloken perkuah ate Dibata i bas kegeluhenta. Janah uga ka Dibata nggit ngaloken kita i bas kerina kekurangen-kekurangenta, i bas kerina plus minusta, me bage. Tentu adi sibahan bahasana e wajib kepe, wajib untuk kita selalu mensyukuri semua perbuatan Allah. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, pengucapan syukur itu tidak dapat didasarkan kepada satu pemikiran, kepada satu pengharapan akan sesuatu atau ada tujuan-tujuan yang lain. Adina diintermezoken kami, ada udang di balik batu nina mikin. Nai di genduari, ada udang di balik bakwan nina. Bereken persembahan, balik bage-bage lang. Ya, kita memberikan persembahan itu, itu bukan karena supaya Tuhan juga memberi kepada kita, tapi kita memberi karena Tuhan sudah lebih dahulu memberi. Kita memberikan persembahan karena itu adalah ungkapan pujian kita bagi Tuhan, ungkapan syukur kita bagi Tuhan. Oleh karena semua perbuatan-perbuatan Tuhan i bas kegeluhenta mikin, kerina perbahanenna, ya. Kalau orang percaya, em kam, aku, adi kita kerina enggo ngaku, maka Dibata e kap si ngaturken kerinana i bas kegeluhenta, termasuk gegeh, pemeteh, kengasupen, talenta, berkat. E banci kap sinen kari bas 2 Kronika 29 ayat 14. Bage pe 1 Samuel 2 ayat 7 mikin. E ngatakenca bahwa enggo kap sigejapken uga Dibata si mpekena-kena kita i bas kegeluhenta. Pemeliharaan Allah itu yang luar biasa i bas kegeluhenta. E maka labo mamang ateta adi ndai ikataken i bas 2 Korintus 9 ayat 10. Dibata kap si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperluken. Ia ka nge si peturah benih e dingen si mereken ulihna si lipat ganda i bas kiniulinna, kiniulin e nari. Kenapa? Karena Allah sudah mempersiapkan semua dengan baik. Sehingga kemampuan kita untuk memberikan yang terbaik kepada Tuhan juga itu tidak terlepas dari uga kita nggejapken bahwa segala sesuatu itu adalah milik Tuhan yang Dia percayakan bagi kita. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, erpalasken pengakun si bagenda rupana nge maka bagi sikataken kami ndai, sada kewajibenlah siakap i bas kegeluhenta, lako katawari paksa pe mereken kerina si mehulina man Tuhan i bas kegeluhenta. Ya, apakah e i bas konteks dahin-dahin gereja, termasuk pe i bas kegeluhen sosial masyarakatta mikin, i bas kegeluhenta i tengah-tengah doni sekuler enda, la terjeng bas dahin gereja enda ngenca mikin. Saja perlu siinget, dalam memberikan persembahan, Rasul Paulus menekankan, kalau saya kutip dari 1 Korintus 16 ayat 12, "Hendaklah kamu masing-masing memberi sesuai dengan yang kamu peroleh." Jadi tentu bage ngatakenca, rikutken kai si lit i bas kita. Pemberianmu itu akan diterima kalau pemberian itu berdasarkan apa yang ada padamu, 2 Korintus 8 ayat 12. Sehingga dengan demikian yang menjadi penekanan dalam memberikan persembahan adalah sesuai dengan kemampuan kita masing-masing yang didasari dengan pengenalan kita akan Allah itu sendiri dengan kasih karunia-Nya, alu lias atena si enggo sialoken i bas kegeluhenta. Semaka alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, labo ka salah adi pelain-lain ka, beda-beda ka bentukna, bobotna, dalam arti kata maksud kami secara kuantitas jumlahna persembahan-persembahan sehken kita. Ola ka persembahan kalak jadi alat ukurta, ya, adi begah galangna berekenna, lo ita metunggung, lang. Atau jangan pula, "Ini kok sedikit kali dia kasih," jangan. Tetapi tetap dalam kerangka berpikir bahwa semua sudah memberikan yang terbaik seturut dengan bagaimana kita merasakan pertolongan Tuhan i bas kegeluhenta, pemere Dibata i bas kegeluhenta. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, semakin kita masuk ke dalam inti perenungen kita sekalenda, mempersembahkan persembahan pesta panen, ntah pe kerja rani, ini merupakan satu persembahan yang sangat alkitabiah. Dan GBKP mengadopsi itu dari sejarah kehidupan beriman orang Israel. Dan itu dimulai lebih kurang sekitar tahun 1927. Jadi persembahan kerja rani enda diperhitungkan semulai tahun 27 enggo mulai lit. Dan hari raya ini disebut juga dengan hari raya 7 minggu yang dilaksanakan pada awal pesta, awal panen gandum. Nah, di sini kari bas Ulangen 10 ayat 9 sampai 12 mungkin. Dan persembahan ini disampaikan secara sukarela, alu dem pengataken bujur man Tuhan, dan berangkat dari perenungan akan berkat-berkat Tuhan yang sudah kita terima. Kerina pasu-pasu Dibata si enggo sialoken i bas kegeluhenta. Kai bentuk pasu-pasu Dibata? Tentu sangat-sangat banyak sekali. Janah labo ka artina bali ka kerina banci sialoken mungkin. Tapi erbage-bage banci sialoken i bas kegeluhenta, ya. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, rikutken ogen PJJ-nta i bas minggu enda, Keluaran 34 ayat 22. Iajuk nge kita, situhuna kerina kita bagi si kataken ndai. Pestakenlah kerja rani, tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun. Memang e temanta sekalenda. Pestakenlah. Dalam arti kata ada ucapan syukur, ada kegembiraan, uga kin bentuk pesta. Ya, dikatakan pesta berarti ada sukacita. Ada, uga gelarna je, keriahen tuhu-tuhu, bahkan mbelin pe banci saja pesta e mungkin. Rikutken gegeh kengasupenta. Tapi tentu memang perpulungen si kelengi Tuhan. Ya, rikutken kondisinta paksa si genduari, COVID-19 si berkembang paksa genduari. Senina turang i bas kekelengen Tuhan, enda ngingetken kita. Perayaken kal memang situhuna pesta kerja raninta i bas tahun enda pe silakoken min dalam bentuk pesta. Sebab persembahan kerja rani bagi ras kita metehsa itu sangat-sangat besar dukungannya guna kebutuhan pelayanan gerejanta. Tapi kuga ban? Perpulungen si kelengi Tuhan, asum buku PJJ-nta isusun, puji Tuhan kami ipercayaken moderamen ikut sebagai tim PWG si ngaturken kerna ngelitken bukunta enda pe mulai 2016, tahun 2019 enda isikapken kami rancangenna dari draft sampai ditulis, langa lit sanga si ndai COVID-19. Maka memang dasarna kal ateta min siban min bentuk pesta, siban bentuk kerja. Tapi kondisinta genduari mungkin, ya, hampir di sebagian besar lokasi tidak memungkinkan untuk kita lakukan itu. Saja prinsip dasar kata pestakenlah, ya, bahanlah pesta, bahanlah kerja keriahen i bas kita nehken persembahan kerja rani. Prinsipna kita memberikan dengan sukacita, nehkenca alu dem keriahen ukur nandangi Tuhan. Ise saja e. Kerinana kita. Rikutken pengogenta ndai jelas kal katakenna mungkin. Kerina kita nehkenca dengan penuh sukacita, dengan penuh keriahen ukur, baik sebagai orang tua, kam orang tua kami Saitun, senina turang kami Mamre Moria, bahkan juga kepada anak-anak kita laki-laki dan perempuan, Permata khususnya, bahkan juga para hamba, para kaum Lewi. Ertina je ngatakenca para hamba-hamba Tuhan, pekerja-pekerja Tuhan, termasuk pe jabu-jabu si mbalu, ya, ataupun anak-anak yatim dan janda. Semua diharapkan bisa mengambil peran serta. Tapi memang rikutken kondisinta paksa si genduari, asa gegeh ras kengasupen si lit. Perpulungen si kelengi Tuhan, persembahan kerja rani 2020 si lakoken kita i bas paksa enda adalah sekali nari kataken kami, i tengah-tengah masa pandemi COVID-19, tuhu-tuhu enda harus silakoken alu dem pengendesen man Tuhan. Sada dampar idah gereja nge kecibal geluhta. Khususna i bas dampar kegeluhen ekonominta mungkin. Bahkan adi, ya, ntah lagi akal kataken kami, 100% kal, tapi mungkin sebahagian besar atau bahkan mungkin juga semua kegeluhen perekonomian kita terganggu oleh karena COVID-19 ini, begitu. Tapi bage me i bas situasi si bage rupana mulihi kita nginget. Ai, uga kita nginget agi ndai kataken kami, angkatken kami, kalak Israel pe nggejapken penemani Tuhan, ndarat ia Mesir nari si ku taneh Kanaan. Isehken ka man banta, kuga pengkelengi Dibata man doni enda, bicara pe doni enda dem alu dosa, tapi iberekenNa anakNa si tonggal guna kita, luar biasa keleng ate Tuhan man banta. COVID-19 memang ada. Bahkan seh paksa genduari, vaksin guna si e pe langa bo denga si dat, masih dalam rangka mempersiapkenca. Tapi pengataken bujurta man Tuhan tetap harus kita berikan yang terbaik man Tuhan. Terbaik tentu sesuai dengan kengasupen-kengasupen si bas kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, Adi kalak Israel tuhu-tuhu nggejapken pengarak-ngarak Tuhan i bas perdalanen kegeluhenna seh ku taneh Kanaan, dingen realita sidah, manna si sema reh i surga nari pe ipengadi Tuhan kenca seh i taneh Kanaan. Adi gelgel dia mau makan, dia mau minum, Tuhan sudah siapkan. Tapi kedunga nai harus ka erdahin datken peranin. Ya. Termasuk pe kerina kami serayan Tuhan. Panditandu, pertua diakenndu, emeritusndu mekin, la terjengkam ngenca ngawan perpulungen Tuhan, i bas konteks e bali penggejapenta. Tapi mari kita nggejapken kuga penemani Tuhan i bas kegeluhenta, pengarak-ngarak Tuhan i bas kegeluhenta. Tuhu memang COVID-19 mempengaruhi perekonomianta. Bahkan banci saja pe lit usaha pencarinta si mate, sentabi dalam rangka si enda. Mungkin ada yang mengalami keterpurukan, bahkan harus ngadi dalam rangka pendahinta. Tapi marilah tetap sigejapken dingen melciklah ukurta bahwa Tuhanta tetap mpekena-kena kita. Ya, kita percaya bahwa Allah terus memperhatikan kita. Ya, Allah terus memberikan apa yang menjadi kebutuhan kehidupan kita. Tentu rikutken perbahanen keleng atena nandangi kita i tengah-tengah kegeluhenta. E maka kuga kita dalam rangka nehken kerja raninta sekalenda niki. Adi sidat kami berita arah kemantuan, arah panditanta, turang kami, maka lit ka nge ndai ilakoken pe malam puji-pujian mekin. Adi sitik kal singgung kami kerna si enda dalam rangka sada bentuk ende-enden. Kitab Ende-endenta nomor 272 ayat 1 me bage. Uga ka doni je katakenna, mungkin erbage-bage lagu enggo siendeken asum si enda mekin. Nomor 272 ayat 1. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Luar biasa, kan? Nyanyian kita ini menyatakan, ise kin kami enda maka ngasup kami mere man bandu. Kengasupen mere man Tuhan, kita percaya itu karena pertolongan Tuhan dalam kehidupan kita. Bagi nai kukataken kami, erkiteken Dibata si erdahin i bas pusuhta, e si njemba kita, itu yang menggerakkan kita. La pe lit COVID-19, adi la kin kita tergerak erkiteken pendahin Tuhan, labo tuhu kita mereken si mehulina man Tuhan. Jadi bukan karena situasi yang ada. Tapi meskipun pandemi COVID-19 terjadi saat sekarang, situasi kegeluhen ekonominta mungkin terpuruk, tapi dalam kondisi kita seperti sekarang ini juga, kita berusaha untuk memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Sekali nari kataken kami, gereja memang butuh dana-dana untuk pelayanan. Tapi ini bukan berbicara tentang kuantitas atau jumlah yang kita persembahkan, tetapi kualitas persembahan si berikan kita man Tuhan. E maka mari dage perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami. Sipersembahkenlah bekas pemere Dibata arah ulih pencarinta e guna mendukung dahin-dahin pelayanan gereja, dahin-dahinta i tengah-tengah gerejanta, tentu kerina adalah guna kemulian Tuhan. Ingetlah kai si kataken ndai bas 2 Korinti 9 ayat 11. Dibata erbahanca kam bayak i bas kai pe, semaka kam melumbar mere katawari pe, janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata. Ini luar biasa. Si lit bas kam adalah i bas Dibata nari. Keriahenndu guna melumbar mere i bas Dibata nari. Janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken kai si lakoken kita, kai si sehken kita i bas kegeluhenta. E maka selamat nehken persembahan kerja rani. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Tetaplah ukurndu bahwa Dibata tetap mperdiateken kita, bereken si mehulina man Tuhan rikutken totonta, rikutken kinirsadan arihta. Terpuji Tuhan i bas kegeluhenta. Sentabi kurang lebihna, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Semulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan. KataNdu enggo isehken ntah pe enggo ilumbaken kemahenNdu man kami kerina. Tapi kemahenNdu arus ngadi ngerana. Kam kalah si terus ngerana, erpalasken KesahNdu si Badia e, guna nehken antusen si lebih mehuli, si lebih payo man kami kerina. Alu bage terjemba kal kami lako nehken persembahen kerja rani kami si mehulina man bandu. Janah tek kami, Tuhan, Kam kap si enggo mperdiateken geluh kami. Genduari enda pe, banci kami megiken katandu arah media online kami enda pe. E pe erkiteken keleng atendu kap, erkiteken pasu-pasundu kap. Banci denga kami nehken persembahen kami, baik mbue ntah sitik pe, e pe erkiteken keleng atendu kap. E maka bersyukur kal kami kerna si e, Tuhan, ngataken bujur kal kami kerna si e. Pasu-pasundu kami, Tuhan, i bas paksana pagi kami nehken persembahen kerja rani kami. Katandu enggo ialoken kami, terpuji termulia Kam Bapa, bujur sehken kami man bandu, sebab i bas Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man bandu saja. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Seh paksana kita mereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari dage sibuka Kitab Ende-endenta nomor 385, Babalah Persembahen si Merimna. I bas Kitab Ende-endenta nomor 385. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia. Gelah tetap berena pasu-pasuna man kerina manusia. Gelah tetap berena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Senina turang, senina turang si kelengi Tuhan, mari ras kita ertoto i bas doa syafaatta ras pertoton Tuhan. Ertoto kita. Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan, i bas berngi enda pe banci ka ilakoken kami ibadah PJJ kami. Bapa, ertoto kami i bas firman si enggo inengkehken kami, Tuhan. Ajari kami, Tuhan, guna banci pakeken kami i bas kegeluhen kami. SerayanNdu pe si mberitaken firman enda, pasu-pasuNdu, Tuhan, i bas pelayanenna, bage pe keluargana, keluarga besar kerina, Tuhan, Kam si masu-masu. I bas berngi enda pe ertoto kami, Tuhan, man kami kerina anak-anakNdu. Tuhan, pasu-pasuNdu pendahin kami. Gelahna arah pendahin kami si lit pe banci kami sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Bage pe teman-teman kami si langa lit pendahinna, Tuhan, Kam si masu-masusa, Kam si mereken pendahin si mehuli man bana. Bapa, i bas piga-piga waktu ke depan enda pe ilakoken kami kerja rani. Tuhan, pasu-pasuNdu kami, makana banci pe bereken kami si mehulina nandangi Kam, Tuhan. banci pe ipakeken guna pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi bangsa ras negara kami enda pe, Tuhan. Tuhan, Kam si masu-masu i bas paksa situasi si genduari pe, Korona si tetap ngerimrim kegeluhen kami. Yakin ras percaya kami, Tuhan mereken si terbaik man kami anak-anakNdu. Endam pertoton kami, Tuhan, endam pengharapen kami man baNdu. Ras kita ertoto bagi si enggo niajari Tuhan bas pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami ba Kam bas percuban, tapi ulangilah kami duru si jahat nari, sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. Amin. PJJ-nta enggo dung, salam kasih persaudaraan.